Mbuo daaih Costco maaiz ga'naaiv, maaiz ga'naaiv nyanc lo haaix. Liuz daaih saau nziaauc dangh hnangv lorqc. Lauh lauh daaih nzunc. Laengz zingh gaax daaih mangc oc. Naaiv TV 85 inch, 800. Wuov haav norm 98 inch. Wuov haav norm 98 inch naaiv 1000 mv baac lorqc. Zanc gaax lorqc TV. Mangc gaax, hnyouv yaac maaih longx dingh ov, se sic. Hnyouv yaac maaih longx gorx, dieh zaangc hnyouv yaac maaih longx, don hnyouv yaac maaih, yaac gauh don naaiv 19 ndorn, 20 ndorn. Yaac gauh lorqc, hnyouv yaac maaih nzoih nzengc, gengh se longx dingh loh. Mangc gaax, hnyouv yaac maaih nzoih nzengc loh, lui-houx yaac camv gorx. Hnyouv yaac longx gaax. Mv geh, mingh mangc gaax maah, mangc gaax lui-houx. Jangc dorn nyei. Jangc dorn nyei. Zanc nyei lorqc, 15 ndorn, maaih deix 16, 17 ndorn, maaih deix 15 ndorn. Longc ga'naaiv daaih naaiv maaiz oc. Naaiv zanc gau, lui-houx zanc gau. Yaac gauh lorqc, haaix nyungc zanc gau. Zic duqv maaiz nyei lorqc. Zanc gau ziepc lingh ndorn, nduoh ndorn hnangv naaiv deix naaiv, 10 ndorn hnangv naaiv. Saau mangc jienv mingh loh, saau mangc jienv mingh. Lui-houx haaix nyungc yaac maaih nzoih maaih longx gau. Se heh yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih longx, nyanc hopv yaac maaih longx. Everything you need, come to Costco. Get everything you need cheap right here. Okay, thank you. Bacon nzueic gauh lorqc yaac.